Cara cepat atasi batuk secara alami. Batuk nggak sembuh-sembuh? Coba cara alami ini di rumah. 1. Ambil 1 sendok makan madu asli, campur dengan perasan jeruk nipis, minum 2 kali sehari. 2. Rebus irisan jahe segar dengan 2 gelas air, tambahkan sejumput kayu manis, minum hangat pagi dan malam. 3. Campur sejumput bubuk kunyit dengan 1 sendok teh madu, aduk rata dan konsumsi langsung. Ini cara sederhana, tapi sering ampuh redakan batuk tanpa obat kimia. Jangan lupa subscribe untuk tips alami setiap hari dan cek link di deskripsi kalau kamu butuh madu murni yang aman untuk terapi.